Muy vos. Pare. Guate. No pare.
Pakaye kautoi alhomouhala owasioki moisio atukimoa. Como kapiteni heko Immanuela ihe fonualelei ayako hevani. Ono tafa mitalau fitumoyono kamata hilomelo tukihotau tua. Pakaye kautui alhomouhala owasioki moisio atukimoa. Como kapiteni heko Immanuela ihe fonualelei ayako hevani. Pakaye kautoi alhomouhala. Hosanna, Hosanna.
whiho no whai nā maula vea. Eki, toko ni mai. Oa ere kina. Kai e kauto Kai maui a koe a siono katoa. O whao whao we, a hoku lau maari e. Ai ki e mauto e Ke awe a lau maali e ho tau toko tahani. Ko ia o ku mau tuku atu hono sino ki he kere kere. Ko e kere kere ki he kere kere. Ko e fu ki he fu. I he ama naki le lei. I lo ngaki nau toru aku peki ai he ki. Te nau toi tuu ki he mou i taenga tā. Ko e tangata kua whanau i e he whewhine o ku whanau nau e ne moui e o ku whanui ai he mamahi. O ku tōpu hake ia, pēr tōsi hifo, hange koe whisi a kau. Pēr punai au hange, koe ata, pēr kui kai tū mau. He kua tuku pau, hono ngahi aho. Koe lau hono mahina, o kui e te koe. Kua ke tūsi hono ngatanga. Whaka ngata ngata e kai tene toloi. Ka wau e mate ai tangata e toi mau ia. Koe ngahi aho wa tōpe kua ko tawha kia te au. Teu ta tāri ai kai owa ke hoko hoku liliu. Ka wau teu ta tāri ko hoku whare ai whaitoka. E kua ngahi hoku mohenga i he whakapouri. Kua upehe ki he popo. Ko e ku tamai koe, e ki e kere mutu, ko e ku whae, moho ku tua whewhine. E aruhi whai a ki he ngahi tāpuni o e luo, o ka tauka malolo whakataha i he fu. Ne wangoi, ai leo mei he wani nai pehe mai ki a te au. Tohi, ngata hen, o ku manu ia ai pekia, ai apui pekia i he eki. Pe aku lea me he lau malie. He ku nau malolo mei he nau ngawe. Pe aku mui mui ke teni nau tolu. E nau ngahi ngawe. Alo. Kauloti. E o tua maoni o ni lahi. Ko e mau tamai ma. O ku ke awhio he ngahi langi he mamata e whaafutuaki. E awhio i hoko kai ai aku nau whakatahani ho puleanga tonu kua whai. Maalo loa e toko tahani. Ku mau kore alo o whawhakaaonga ki he kai ngani. E mau teu, toko naki, whango ki hao i e whai. E mau whau ai halani he kua whau ai a maamani he kai hato e tatari. Alo whatamai tae ngata. Tari ai lotu, mwe tau tapa.
Whakataho mau halaha koe mama whai ngataa. Koe whiri e nā ku turita, mate e whai tūku i ngata. Ka taki eiki si o mau hala nā mau tō ki he mala mo e kona e mate tai ngata. O kake kau i mai ai o tua, hoko e aho e ngata anga. Mau tatari whai toka, a manaki atu ki he tala ofa. Tamai, whakamore more pe. Tari e lotu mua kore whai atu ki a te koe. Te uke mau hoa moe mate o ka hoko mai ho, pule. Aru, loto fie maari e pe o nofo ho mau whare he kere kere. He kua i kuna i ngā ue a manaki ke mau e pare. Tunga he tata o e lame. Tamai mau lotu mohu whai tunga i a sisu. Moena peki a he akau koe whainga i ki mau tolki e api kuane teu teu. Teu i ki mau tolki e au e whakamau. Koe hui ke mau kau he toi tu a manaki ke nofo. He alofi tapu he whailau nai whai e sisu e meni. Aloha whaho tau eiki ko sisu kalaisi. Tapu a kai au tua koe tau tamai. Whia e lau maari e maa oni oni. Ia te ki tau tolu ko toa pe ia o tai ngata. E meni.
mafi. Une afi o me tau kakapa. Tapu ke taine ko anasei ni tuko me ola. Tapu ke haini. Whanau ko oi. Tapuin ka sa nito. Tau na iki. Pagpapakihin. Ifae fito. Matafe. Siulit. Ate na whakamalohin. Sa nito, siasi, mo kau hiwa foki. Mo whatongi a mai he weekend. O au mai en, ke ahon. Fiala he pita ki motuan. Whai tau lotu. He ko kolo ia tonga ko lot. Au maa tau a whai koula. Ate na whakamalo ke kauhiwa e ki. Mi ane pōna. O au mai. Ke pongpongin. Ko hiwa pe. Tana whakamalo heni ke kau ahi ko toa pe. Ke lama mai. Ke tau whakai ke heka. Ai whae koin. Ana whamalo heli. Ki hoko whamiri. Whae. Maha mau whamiri. O motu me tafu. Tauhi mai. Me wike ko osi. O au mai ai. Ke aho koini. Ki ono api mau. Malo bito sone to. Whae tau lotu. Si whewhia ai pe ai, si whanau paia. Si pae la tāu maa maka. Mo fuea. Whamiri he waha noa. Mei tonga. O Amerika. Tau tuku at pembe he no tuku. Tuku mai peka te au mo e whanau paia. Whakakate ngai whatongia. Tau pō tolu pe, whaasi ke tūsi te. Mālo pito, tua whatu.
Kau unu ki a te koe O mui mui a tupe Koko e hauku kau me a whawhale Kou toa Ho whaka o who'wha I ka iha oa Ke uto e whakahoa Whai tokonia Ke wafi atu ki he awhia Mai ho o kelesi Fo aki mai ha malahi Ke ufu a hoku kolasi Ke ufononga O a usia a itaniti
mai pea mo e alo ko e kukolo mahu inga tahape Asisu mo
holia ku laumali ke a Fiona. Wange ko holia haini te. Ke ta whenga mai. Amen. Oku fie inu hoku
siki whakalongo te Kai kona si te mawhaiwa Umai e ki launa hokulo noni e Na fi se e ki tua
papau na ake whakatau au maau ko e kukotoa e luwa atu ho o o wha o kulu atu Meu mo ai fa
fa ka batu si